Er kes bizden soray, Siz endi çalışmaysız? deyler. Men deyim, Ne içün? Biz çalışamız. Biz endi üç, dört, beşinci spektaklniñ repetitsiya yapamız. Alla qısmet etse, halqımızğa köstererik. Biz çalışamız, biz toqtamadıq. Biz evelleri, nasıl deyim endi, bir ğururnen ayta edik, ayta edik, dünyaca birden bir teatrımız bar dep. Endi, inşallah, öyle bir zaman kelir, men pek ümüt etem ki, bir degil de, eki teatr olacaq, milliy teatr, hoş sefa keliñiz demege imkânımız olacaq, inşallah. Sağ oluñız. Bizler ruhtan tüşmedik, biz çalışamız, er kün çalışamız, repetitsiyalar er kün. Qısmet olsa, bizim sevimli seyircilerimizni birinci spektaklimizge teklif etecemiz. Yañı teatrımız yañı dünyanı körmekte ve bu balağa adını bermek kerek. Adını bermek içün sizge de davet etemiz bizge qoşulmağa. Öz fikirleriñiznen, öz ğayeleriñiznen internet vastasınen biznen paylaşsañız, biz sizge çoq minnetdar olur edik.